Á smíðaverkstæði Þjóðleikhússins fer fram þessa dagana vísindaleg og dulræn en umfram allt listræn tilraunastarfsemi í einni óvenjulegustu sýningu ársins sem heitir Eterinn. Þetta er ekki beint leiksýning heldur heiðarleg tilraun Þórir Sæmundssonar til þess að nálgast sjálfan sig og svara spurningum lífsins með mæltu máli, sjónlist, tónlist, vísindum og jafnvel örlitlum göldrum. Sælur þessi. Hvað segirðu? Bara fínt. Hvað er þú bæinn? Hvernig gengur hjá þér? Verður maður ekki að segja vel bara? Jú, það gengur bara ljómandi vel. Varstu að byrja þér að sýna? Ég er búin að sýna þrjár sýningar. Hvað ertu nákvæmlega að gera þérna? Það sem ég er nákvæmlega að gera er að reyna að ávarpa svona stóru spurningarnar. Sem að er svolítið, þú veist, hver er ég og af hverju er ég og eins og ég er. Og það virðist ekki vera, þú veist, þetta er eitthvað svo sjálfsagt. Ég bara fæddist og skýrður Þórir og ég bara sætti mig við það. Og svo einhvern veginn gengur þetta koll á kolli, þannig að það sem ég er nákvæmlega að gera er að svolítið svona sjálfsskoðun kannski, en líka verið að pæla bara í stóru myndinni, alheimnum og tímanum og... Hérna gengur þetta, sem sagt, eitt segulband sem gengur í gegnum tvö tæki, annað tekur upp, hitt spilar. Og svo er ég bara að djöflast í þessum tökkum hérna og taka upp ljóð eftir sjálfa mig. Og svo kemur lítið sjónvarp hérna, það kemur svona skemmtileg fjölskyldumynd af mér sjálfum þegar ég er, þú veist, 6 ára. Og svo verður þetta algjör kakofónía út úr þessu ljóði, sko. Og þá þegar þetta allt er búið, sko, þá bara lækka ég öllum tökkum og stoppa þetta tæki. En hérna eru Allar sýningarnar sem við höfum gert og allar æfingar sem við höfum gert. Og svo ætli ég bara að dunda mig við að setja þetta saman og búa til nýja kakofóni og úr kannski 16 skiptum af þessu. Og þú notar svolítið mikið svona hérna, hljóð og mynd og svona. Hvað ertu með? Heyrðu, þetta er uppáhaldstæki mitt. Hérna er gamalt útvarp sem að ég er búinn að taka allt innan úr. Þannig að passa þau, þetta er alveg hárafmagnað tæki og stórhættulegt. Ég ætla ekki einu svona að reyna að útskýra meira hvað þetta er, því að þetta er bara einhvers konar hljóðfæri sem ég bjó til. Þetta... Glæsileg, þetta er mjög flott. Hérna... er óneitanlega svolítið. Bara fyrir ári síðan þá sáu menn með eigin augum þegar risastjarna springur þarna úti í himinhvolfinum bara, úti í geimnum og myndar svarthol og við sjáum þetta gerast, skilur, í sjónauka en þetta gerðist fyrir 7,5 milljarði ára, skilur og samt sjáum við að gerast eða við allavega upplifum það að gerast núna þannig að ef maður pælir í því ef ég get hort út í geiminn og aftur í tímann að þá er eiginlega rosalegur arrogans í því að halda að þetta bara stoppi með okkur hérna að við séum bara í
í jaðrinum á þessu öllu og bara, já, vá. Og rosalega manneskjan merkileg og svona. Stikkorðið fyrir þetta er að við vitum yfirleitt hvað klukkan er, en veit einhver hvað tímanum líður. Ef ég sé þetta í beinni, skilurðu, þessa sprengingu sem gerðist fyrir milljörðum ára, að þá hlýtur einhver að vera hérna hinum einn. Hvort sem það er, sko, geimvera eða eitthvað annað, hvort það er einhver annar tími eða og það er líka það. Mér finnst tíminn ókslega vondur og ósanngjarn, af því að annarkvort er hann klukka og þá er hann svona leiðinlegur, eða þá er hann bara algjörlega óskilgreindur og erfitt að skilurðu. Einmitt þetta, ef þetta gerðist svona, fyrir svona löngu síðan, okkur get ég séð það núna. Alltaf þegar maður heldur að maður sé kominn nær einhverju svari eða við erum svona, já, við mann eftir kannski atviki sem gerðist að maður er krakki og svo er maður orðinn fullorðinn og getur skilurðu einhvern veginn sálgreint sjálfan sig. Bara ég mann eftir þessu og jú, þetta mótaði mig örugglega og svona. En það hjálpar þér ekkert, skilurðu, bara leið út búinn með þessa pælingu að þá kemur eitthvað nýtt í staðinn og kannski erfiðara. Er þetta allt til einskis? Nei, því að, sko, þetta hvetur mann til þess að njóta þess. Bara njóta þess að viti ekki allan sannleikann.